na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa. Ni sa kidavaki na wasa ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies. Ena yakavi vinaka nikua. Sema tu mai qori ena loma ni nomu tolili. O vakila ni sa veimamacedru mai na nomu tolili, rogoca, siko ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies. Me na laki vakatawani kina vakavinaka na nomu waiwai ni lori qori. Me na rawa ni cici vinaka tale ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai se mati iko ena Viti FM Facebook page, au sa live tiko yani kina ena yakavi nikua ena vuku ni noda veinanumi tiko yani ena sere. Me na laki yacova tiko yani na 5 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Ia bula vinaka vei kemudou kece sara na lawa ni Elena Racoga, bula vinaka sara tarava qori me qai nanumi kina vei Nainasa Lagilagi Biau ena kina ni tasiri, cabeta bula na ika15 ni yabaki ni nona bula. Ena yakavi vinaka nikua, sa vakananumi vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Bula vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka na vuvale nei Rex Tuidama. Ratou gole vakacakacaka tiko qoka mai Vanua Levu, sa vakananumi vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Nebs Keavali. Dou sa bula vinaka vei Nebs Keavali, bula vinaka vei Paul Sigatapa. Tavale Bulasia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yavu i Seniseni Ua. Merewai Toganivalu, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara ni lawalawa na vuvale nei Paul Sigataqa. Bunataka, dou bula vinaka mai na Talaicake House e Viseisei, Vuda. Vinaka vakalevu kina digitaki na Viti FM vei Bunataka, ratou kece na vuvale. Bula vinaka vei kemuni kece na draiva ni minibus, draiva ni taxi, draiva ni basi. Ni veivakaleci tiko ena yakavi vinaka nikua. Ali Kalnarana, good afternoon, my brother, watching from Vanuatu. Hey, thank you so much for tuning in Radio Viti FM, my brother, in this wonderful afternoon. Likewise to the family, thank you so much. Ako Sena Masala, dou bula vinaka. Boga Kinoa, Kinoya, dou bula vinaka, Water Authority of Fiji. Ka vakatalega kina vei Maria Ledua, dou sa bula vinaka ena Annesley Turaki. Kei Lote Ema Nikola Bulasi, vinaka vakalevu sara kina digitaki na Viti FM me itokani. Talo ni sere, Ni Ra Dau Yabe Mai, na gone yalewa mai Veisemone, Vuatalevu. Ia, bula vinaka vei tuvuna, tubuna, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, sa ra tarava qori me qai nanumi tiko kina vei iratou na loma ni koro na Talera, Dawasamu mai Tailevu. Vakabibi vei keitou na, isa, vei keitou na tiko tubuna, o Damu, Usaia, Waisake, kei Josh Mack, dou bula vinaka mai na Talera, Dawasamu mai Tailevu, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. A vakatalega kina na vakabula tiko vei Lote Ema Nikola mai Korotasere, Lomanibai ni Talatala. Dou bula vinaka na vuvale vakaitalatala mai Korotasere, mai Vaturova, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Bula vinaka vei Lote Ema Nikola. Vinaka vakalevu sara, turaga ni talatala sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Na Vitaledolai, dou bula vinaka. Bula vinaka vei Joji Takape kei Mili Donu, bula vinaka tau sema tiko qo kei Nauru. Bula vinaka vei tamai tubuna e Hilton Resort Denarau Activities Department, dou sa bula vinaka. Vakatalega kina na vakabula tiko vei Nia Miniusi. Vei Nia Miniusi, Bolatoga. Dou sa bula vinaka, se tarava qori me qai vata ga vei Nunia Bolatoga mai Malawa i Nadi. Ena yakavi vinaka nikua. Mai Aotearoa, Liwaliwa Tawanadrai o, sa dina Paul Sigataqa, tavale Bulasia. Bula vinaka tale ga vei Master Sefanaia Rokodua. Au kila ni sa qai suka tiko na qaravi tavi qasenivuli mai Kadavu, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Bula vinaka vei MB Ledua. Ei! Bula si Alisi, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani. Bula vinaka, sa tarava qori me qai vata ga vei iratou na Operation Theatre e Labasa, Susana, o Fane kei Catherine. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou ni lawalawa, ratou dau vata voli mai qoka ena yakavi vinaka nikua. Vei Meli Tamani, bula vinaka vei Meli Tamani, bula vinaka tona tau. Iliana Tawaketini, bula vinaka tamana, Toba qai, Toba Mereke. Dou bula vinaka mai na Toba kei, Toba qai Mereke, vinaka vakalevu sema tiko mai. Bogi toka ni Moniti, vinaka vakalevu sara Iliana Tawaketini na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dina Vosailagi, bula vinaka, sa tarava qori me qai vata ga vei noqu daulomani o Apolosi Nigel. Ena Ba Enterprises, na BS Enterprises e Ba. Ena yakavi vinaka nikua. Marilyn Dua, dou bula vinaka, vanua vinaka tiko yani vei Isa, nanumi ko Yaca Torika kei Senrosi kei Lagi. Dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Mereoni Tuivaga, cola vinaka sara tarava qori me qai vakayagataki vei keitou na yadra bogi tiko qoka. Thames Hospital New Zealand. Dou bula vinaka mai na valenibula levu qori mai New Zealand. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Saula Macanavere, cola vinaka vakatale kina vei Taitau Waqa Vakatoga, sa tarava qori me qai nanumi kina vei Leba na caka rourou ball tiko qoka. Isa. Dou sa bula vinaka Ben Tabanavanua. Vinaka vakalevu sema tiko mai kei Paul Sigataqa. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai tavalequ ena yavi siga ni ua. Matalita Vitautoga Tasere kei Jope Tasere ena boti ni bure ni tou serua. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai, e. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani na vakabula tiko yani, vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai, na vakabula tiko yani vei Wati Maravu Susana, bula vinaka mai Tau, Dres, bula vinaka. Bula vinaka vei kemudou kece sara na sema tiko mai qo rai na Tawakivou Restaurant e Suva. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai na Tawakivou Restaurant e Suva. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM. Nimilote Ratu Dina. Loma tu yani na boda ena Vutulevu Serua, dou sa bula vinaka, bula vinaka toka ga vei Amelia Verebasaga, bula vinaka toka vata qo ga i Kuku, sa dina. Bula vinaka mai Kuku, vakatale kina vei Meli ni Yacalevu mai Brisbane, Meli ni Yacalevu, Rono ni Olitia, Ethel kei Meli Junior. Ena yakavi vinaka nikua, Asinate Ligalevu, qo ga i Waikete, vakatale kina vei Serena Naulivou mai Brisbane. Dou sa bula vinaka Serena Naulivou, kei ratou kece sara mai Lalawa. Mana, bula vinaka, se tarava qori me qai vata ga vei Mana Ini kei Maya mai Lautoka. Jucakau, dou bula vinaka na lewe ni Jucakau. Eparama Dralolo. Ei, Tuaku, bula sia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Sensi Gonewai, dou bula vinaka mai Okaladi. Tamai Iliani, bula vinaka weka, se tarava qori me qai vata ga vei iratou na Speeding Road. Tiko qo ka na Speeding Road in New Zealand. O John, o Leri, o Lima, Qoqo, Seva, dou sa bula vinaka ena yakavi nikua. Sanaila Tuku Tuivalu, bula vinaka, sa tarava qori me qai vata ga vei Naini kei Buini. E Busuia Nausori, e vakatale kina vei Seng Freud Talemaitoga. Vata na sere qori vei noqu bui, o Mere Bilolevu, kei rau na luvequ, o Des kei Papa. Kei Pepa Lu, vei vata tiko ni qoka o Nix e Lot 19, Vale Drive e Kinoya. Ena yakavi vinaka nikua. Roko Takala Seveci, bula vinaka mai Navua. Kei Josefa Qativi, dou bula vinaka na station ni ovisa e Wainikoro. Tikina na Dogo Yasana Macuata, Josefa Ravutagaga, mai Dakuivuna, Wainibuka mai Tailevu, sa vanuinui vinaka levu tiko yani. Ena yakavi vinaka nikua. Tilai Ratu Tumudu, bula sia nei. Vakatale kina vei Elisabeta Viro Waqavou. Bula vinaka na Sinu District School e Botanitoba mai Kalogo tiko na qaravi tavi. Vakatale kina vei Sani Lewa, dou bula vinaka mai Samoa. Roko Ratu Teila Tavo, bula vinaka, malo bula, Vinod Patel ga qo, kei Esbel, dou bula vinaka. Senikau Railala, malo bula, se tarava qori me qai vata ga mai na Tu Housing Seaqaqa. Ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Cindy Rosa Siga. Cindy Rose Siga, sema tiko mai na vanua levu o California. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Cindy Rose Siga. Ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Steri Nabalarua Tinai Taubale. Tinai Tubale, dou bula vinaka mai Sacramento, California. Ena yakavi vinaka nikua. Vasemata Toga, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ena nomuni sele kaburaki qo ka na Viti FM. Ia, vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, kemuni kece na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, ena yakavi nikua sa na mai cava tale ga na noda live me baleta na noda Suru na Belo kei Total Energies. Qai namaka tale mai na gauna vata ga qo ena yakavi ni mataka. Sa mutu tani toka.